Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita di Kali Cupak Kidul, Sokaraja. Kita akan menebang kayu bayur. Iya, itu kayu bayurnya, Bos. Kayu bayur salam. Lokasinya di sungai, ada sungai kecil, Bos. Ini sungainya. Wah, sungai ya, Bos. Kayaknya di sini banyak ikannya ini. Wah, ini, Bos. Sungai ya. Sungai kecil. Oh, ini masuk ke sawah, Bos. Ini persawahan. Ini kayunya yang ini atau bukan? Ini di sini ada. Oh, ini kayu apa nggak ya? Ini kayu salam, Bos. Kayu salam. Kita masih ke sana lagi, Bos. Sebelah sana. Kita lihat. Lihat kayunya. Kayunya yang mana ya? Ini tempatnya susah ini, Bat. Oh, itu, Bos, pohonnya, Bos. Itu pohonnya, Bos. Itu tuh. Itu pohon bayurnya. Itu pohon bayurnya di depan, Bos. Itu tuh. Itu ya. Ini jalannya susah. Susah sekali. Angger kusenane 2 meter punjul 5 apa pira? Ya. Ora. Ini, Bos, jalannya susah ya. Itu pohonnya di sana tuh. Itu tuh. Di sini, Bos. Ini tempatnya gimana ini, Bos? Susah. Oh. Sini, Bos. Lokasinya di dekat sawah, dekat sungai. Sungai kecil tapi. Oh, besar itu kayaknya, Bos. Kayunya ini, Bos, besar sekali. Sangat besar. Bayur, Bos. Ya, ya, rubuh ya tetep ngalor lah, masa kok nang sawah. Pirang wit itu? Gede kabeh ya. Bos, tinggi, Bos. Paling kono sih. Paling kono sih. Ya, sing Pak mangkin iki paling ngagem mangkin nggih. Palang riku mangkin nggih ngalih. Oh, nggih, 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 nggih. Biasane sing gek kayu sing borong. Heeh. Biasa niki, ya kaju. Nggih. Nggih, mangkin nggih. Ini kuwit dek paling tengah. Nggih. Nggih. Penggarit nggih. Nggih, nggih, Mbah. Biasane nggih sing borong iki kaju niki nggih, biasane. Nggih. Sajane kurang-kurang siu. Tumbasaken, Mbah. Tumbasaken. Kalau mangke ini 5000. Engkau. Nggih, ngalih penak malah jane. Saket nggih. Nggih. Nggih, nek maham-maham mrika nggih gotonge sing angel. Rekasa. Nggih. Nggih, mangke rubuhe nggih mrika. Tekan nggih ngene, niki paling niki dewangan. Nggih, Pak, nggih. Kula renggaji mengkin. Nggih, nggih, nggih. Lah, borong sing iku sing bekas niku, nyelalaten kasih borong sih.